Myself, but if you let to me out. Hallelujah. Abai. Atanga singa minutu je tanga ia fa forma tanga fiore la. Hallelujah. Yellow formalanga leo le tua it's new every morning, amen. Full lava taya uma masa uma. Le matango fie ma le leo le tua. Ni taya o sa ui tatu ta what? Glory to God. Yeah, well, sa uni taya o fa atol tatu o bisi. Sa kaunga vaka mai le amen na ko kalesia. There's a spot here that's available. Pai mai le ama moa ia e fa malia tu nitaya. Ora o le avele spot le. Ai la tu the mic or the spot there. E sunga ya Pastor AJ. Tu po fea lava le umie ke aluai e sui fai fe au lo kama e ke o mai roi o o remember le kalesia ngai patalo fatu that's why ngai kalesia I believe in Tokoroa. This is their service this morning. It's online live stream katu fai Sauniga fatas. All our families and friends around the world, I welcome you in the name of Jesus. It's a time for worship or a time for the mawalunga or the inga or the tua. Hallelujah. Ole nei tai ao ia fatalo fatu dato e kalesia pele. Ia awa foi la veo le suinga o le time palani e excuse ele tua ia lista ngata. Amen. But more so le matango fio nei aso. Tato awai mau auna le tua. Mo nei avanoa. Mai sau pati le ni. Praise the Lord. Vai le ao voi le de nga pe e kau grey mai le nga fala love less for ele. Let it go la kala le fa ko le for ele au fa ka kontina. O wangi e vea se fa fitauli. E fala love e fa mdianga le tua la e sta pena le tua mo tato. Within the challenge and the difficulty, there will always be blessings abound. La sa uni le tua mo tato. Tato fa la unga le taya. Ia le sunga ya whawhenenga ya tau vela. Patalo fatu sunga whawhenenga mo whatua. Praise the Lord. All the way from middle of North Island, Tokes, Tokoroa, vi ia liri. Ia, lei fu tai ao. Tatu awai mare. Tai tai o tatu ao ngā sāum tangaruenga. Sunga ya tuliatu mo whatua ya seti vi ia liri. O sunga la ya tau vela o tatu whailaunga ni taia. Ia o sunga ya tuliatu whengai mo tatu whamantunga. Ia ai la uta kua i ni taia. Maki dielo ma fofau menga. Hallelujah. For all our friends around the world, I take this opportunity on the pastors and the churches in Tangaluenga, Samoa around the world. Let me say this. Eleisa me o whare tonu. Ia mawalunga le vi inga o le tua I mea oma. Awane I whaititia le vi inga o le tua. O alawa mea e whikaya I mai tato ule ai. Within those challenges, e le whaititia le vi inga o le tua. Ta pena lolo to ni taia. Ia mawalunga sona lava vi inga. Le tua lo mātou tamai. Fio mai ia oi lo mamalu. E te pai atu, pai ane, pai ifo, e so se nganga e le nei taia. E te whawheloai au taratu o mātou loto ma se si o mātou lima e whanene atu ia te oe lo mātou tua. Talo le tua se taimi foi e te whetalai o mātou whalomo. Talo mātou loto e te lia ma le nganga whaftai lo whine ngalo. Taimi foi o le lao ai le tua mātou te whamanatu lo maliu ma le tongiola na e Sauniga Isu. Whai e lava lo whine ngalo ai leo i mātou. Nuia I lau whanau le nei tai au, whau o mea umo na mātou whaia. Ona o Yesu. Amen, amen. Nātu timo te teino nātu vinga nei tai.
Party, hallelujah. Hallelujah. Party, Ole ason tatote, oli, mafia, yai. Hallelujah. Someone shout, I will rejoice. Come on, shout it like you believe it. I will rejoice. Ote, oli. Hallelujah. We're going to sing that song for you this morning. Afayolo epa bye. Afayolo pangatala anamo nitaya. Let this song minister to your heart. Hallelujah. Sing it now. Here we go. Woo! There's a river whose streams make glad the city of our God. There's a river whose streams make glad the city of our God. Say, I will rejoice. I will rejoice and be glad. Say, not the praise days are over. I
sing. Olau lafita. Olau lafita. Malau salita. Oh, tefa amoy moy. Amoy moy. Yawa fioma. Yesu wana. Oh, Temalia. Oh, Temalia. Jehovah, oh.
Tato sawi tapua ile tua ni taya fa'awa wai pea. Yo tapua ilo. We give you the glory. Oh, ole leona youth. The Lion of Judah. We worship you today. We give you the glory. Hallelujah. Lion of Judah, we worship you. You're the Lion of Judah.
Hallelujah. Pastor AJ, can you lead us in Lo Wanganga from Manmole? Pachasia to Pelo Wanganga, the two on the time. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Blessed be your name, Jesus. Thank you, Lord. Side.
hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus. Blessed be your name. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Ele sei si suapa. E te tau ia ele miina na oe ele tua. Ele sei si. Ele sei si. E ona ele miina na oe lava ele tua. Hallelujah. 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 Baptize mai ono nei avano maonua. Poto mai lau whanau e mātou te vivi. Whane nei ina oi. E le tai o na lanu ai lo fatu noa. Au whamanianga o wāwenga e te whaia mui mātou. Au lava nei whai titira lo lava vi. E la e vi inga a lau whanau. Sauniga ni si te mi mātou mo fie. Mātou te vivi i ai pēr ma whane nei ina pēr oi. Ono loa lofa e le mawai e le aisi tua oi. Fo i leo le vi inga ia te oi. Whawhitai lo whatasi mai le nei tai. Ono Yesu. Amen and amen. Whati vi e le tua. Ya. Whatalofa i lo tua oi. Tau lalo mai lalo ni tai. Thank that to worship team. Thank you so much. Hallelujah. So wait, it's how my father you know you've done something. You know what I tap in now, my little tongue, your oil, my little friend, you know you've done a job. You know you've done something. Mga evi my father de ina lo tua. Te milan nei ola tatu sauni mo le fiongo pa ia le tua. Hallelujah. Luluina fatu le lei lo finalo mo tatu lo to ni tai. Velo leo e fai masui o tatu e kalesia e nava ma falo. I want to welcome our speaker this morning. O tatu fai lau mo ni tai o sumar fa fengenga. Yeah, to Villa, all the way from Takoro. Let's do the gateway way. Tulunga, Tato Pati Pati. Welcome, Tato Pailau and Retire. Praise the Lord. Paga tola la maina lo fatai. Yesa ya le manatule. Tai yo tato awa saye. Ranga malu te malo. Ya, ai pule ale on al fali. Amen. Ya tau lava man falo alo fatalo fatoi fa felo ai tato martana nias. Io le calcia. Ma se fortuna che tai yo la ma sama futua. Il lolo mission fai dato mafuta. Abtual fatalo fai suma
Aveni mal faitua mai so malu le kalisia. Pa tai nei manoa tu ina mai te fola ina. E leo o se fai la mai rei. Hallelujah. Ai fa mo le tua ia le la. Hallelujah. Abu pula fai la mai, pu fai la. Amen. Io le mea fai mai le nga ni ta ia ta to fa longo ia. Io na la wala ta to o ia. Ia se ta sia so le poto le tu ta to wa ia ni vai ta o ia. E le ma fai ona i loa tangata. Wa mai tai ni wa ia fai le poto tangata. A wale fai le mele mana o ia tu. Sa ia se ta sta ma loa na fai lo luai. Na fai na assignment. O lona manatu e fia i loa ko le as i mele o kupu le matua. Ona tu lo i loa ta ma loa. E mana o si ia le mata. Anu atu le wa alu da fa to wa ngona vai ala wa tu lo to lua ma fa na fa. Ona no fole na loa o tau tu mo le la va. E no fole la o te lea nga yo makalanga i la o ke kele nga ka ko nga ka mai fua a. O no fole la i la o la tau tu le mo ya ki lo. E ia la au le solo mai si ka mai la agua. Ar ke le yo fua yo ma o ken. Fa pelo tali. Ah, le o ku ia le tu ni fu ke le. Ini kama ila awa ele ku luma ila au kele la kupu ai fa mai tala nga moe le ka nga moe le wa le la ba ala tani nga moe ai o ifo man fe le wa ai luma ba ko ulu mai tale ya ala ro kilo le fu ma ke fa mai tala ka o yo le me ala le sa wa ke poco ai si ya poto le ku wa ma fu le ku no ga ta u que le puede bailar con Amen. Praise the Lord. Ora tato tal. Fa lava le tue tamale, tue le algo, le tue le nga pa ia. A mato watu mato te fa longo i la upu le upu fa wina. Taro e lawa fio fa u la fio nga no mato te ma fa u for mato fa longo. Fa se nga fa la velave nei tai ai la upu mato te fa la u sua fa isu. Sai ai malafo e fafo mo na nei fale. Ai tala ina sa lo tonga ia te matou lo matou tama. O le vinga i foi ia te oe, na tia lo tanga te fata wa, ai fa ali ali o ke viso nei taia. Ia foi le vinga mal fa manur fa ne ne mal fa tai. Ona o Yesu. Amen e mai amen. Ia sua lo tu si fa mo le lua Timoteo mo mua a lo na fai upu e fitu. Ia o se fa fai tau e masani ai. Wa tau lo to in so, wa ma. Wa la uma que le tenho a fer que le foi lá uma ai o to o mai nei ta o e se fa malosimo e na a walo ta to wala ona mala ta to wala ta fa ile tua lua Timoteo mo mua lo na fai o fitu ia fai o maua ia le ta to fai tau fatasi mai e fa mole ia Amen. Awala fua ina mai le tua ia te ta tau le gaga e matau ai. A le gaga fa balos. Le gaga le rofa. Ma le gaga le masa fa topu na bega sai. Hallelujah. Que lo ni wa. Wale eiso ka ku ma fa ka ku mele sai. Ta to te mala tu ifo e sa o me ga de faia. A si na galo le tua le ai. Leo te mamoli mai l'apostolo Paulo na talifa le ngalo Timoteo. A wawa le foi na mai le tua ia te tau le ngalo kako ke me fefe ai. A le nganga e famarosi. E tolu me te tele na ta tia i tono mtau pulea. Hallelujah. O le famarosi, o le alofa, ma le masa fautono. O ia te oe ia bea. Hallelujah. O le mangatu mua sa malos. Hallelujah. Ina ua sa oni ale no ore tua e sa matia ia riko. O le tala ale tus paia. Fe talai le tua ia Yosua, yo to wa ta biro fa fitu. Ila ai ia riko. Fa mai o pa ia o mai ele fa se kapila o ale sua não. Ara o fai de bele ma olha que te no el ka ko vai tala.
Anga le whārongo ia somo stai leo pole kua le kupu se mea. Hallelujah. O mea ume mao le tua ia toe e tina rue ai. E iei la renga o le tua e mena atu ia toe. Hallelujah. A e whakamara ai la. Ia wa kene maua. Praise the Lord. Whamaio le tua ia Iosua. O e whakamiro. Whafitu i le noa ia rike. O se mea wale ia toe maa. Ai te uwhai mai ale sunga ia vengi. O e ka milo a koe o mai. Mofo koe o ka milo. E ke wharongo whapiu whawari wa lea kene. Hallelujah. Ai malao le tua ia e usi ustai le mea le mga ai. Ia e whaia le mea le mga ai o ia. Ke lo auska Iosua. Uma tami longa mua o kumara wapi ngaf. Palua whakonu whawhasi o lewa ka wha. O le omo. Ao le aso fiku. Whamai e whafiku ang kamino. Pesao e au i ia. Whafiku ang kamino le aso e tasi. Tō leo te ofu e marosi. Hallelujah. Ora lato whamaro rosi na singa ngaro le tua whamai te spaia. Ngā ua unga aini pū. Pa ui laro pa. Aisea. Anga le whamaro rosi sura ilo e le ngau laro pa lea. Te roa whape ngā hoi oi maa. Ora asa whawhita hauri ui ate oi. Whalongo le tua. Ustai le tua. Kako mai fore kala ia yonga mai le ustai ona le tua na wala wina. Aina sola. Hallelujah. Ora tala atu spaia. A maia ko e maia le ko ke fape nga fo langa o ho tangata. Por ela o musu le mena mana o le ko ya toe. Ai ro le toa o e ke faia e o maia oi pe ke fa wa pe ke kiki pere so pe ke fa wa mala e maia o le toa faia mena. Le faia tai le toa ba se su ye oi. Ai le ngai lo le toa lo loto. Fa tai le loto nei o. Hallelujah. Ke lo taini o ke sau ai ma kala ngoa ia su ia ka ke fai au ia lu fo ma fai ba yo ia o ga mea le ma Yesu na wa o Yesu no tato tani Yesu tato fo tato o ka ko ko ma ko ga me o ke hallelujah e mo ia va mo va ka fiu so ka ma fa le nga kalma ia wa ko so ka fa po ia le me o ia ia ai o fa mai Yesu o tato tali Yesu ka ko ko manga ku me o ke hallelujah le tala fine na ma mai por tato ai mai tu paia wa o ma to na me ma lo o nga manga ku le fa lo tala Yesu manga ku le ai ke no fa fica o fa ko ai mo ma fine o le mo to tangata hallelujah. Ai go foi na singa fa fitau di la. O wa foi lo. Kumu ka ka o Yesu la ku ko. Ale mai fa selanga. Fa fiofia. O le pa ku de lo kinga. Ai ke lo le mo foi na fin. Ano se jo ta to la ku kumu wa ba si yo kwal fo ko si yo si yes. Si yo si yes. Ke fa pe ngale o la ngota mata. Ai fa ba rosi. Fama loso ne vai le mamalu mo va venga le tua. Raisalo, o le langa le tato te iai, o se langa popo. Iai fai ka tama ke le fa fitau. Ai e fama loso. Le tio an fai mai Iosua i le tua ia Iosua no mo otimos. O le lo Iosua po le ane la fai. Fa mai kala Iosua a le tua ia Iosua tu le. Ame fena mo sala so po ia le yontam. Ai e lo tele mai e fama loso. Awa te fefe. Fa pe yo no ia mose. Fa pe fo yo no ia te oi. Ke lo la manga ole to ia te oi. A oi ke ho fa te musu oi. Hallelujah. La manga ole to ia te oi. Pa tau su ele to ni me fa nga ruenga la to ke fa ia lo finaro. Ola fo se to fi tiu te tu ina tu ia te oi. E te nga lue ai. E fa ma rose na. Hallelujah. E ui e tina ina whaia tala renga le tua. Whai mai tala ala apostolo Paulo i le suma lima, mua konita suma lima, whai mua lima suma lima. O le nei au tupele, i au tautu mau le whanga e tia. I a luau au tau whama rosi na renga le li. Ma le leo roa i na ua au tau roa. E leo se mea wha leo ngā lau tau ki ngā. Te loe le po ufuoro wafu lalo le le. Ai mai le tua le whamanu yanga mo oe. Hallelujah.
O le nganga le na mai le tua le nganga o whamhalos. Praise the Lord. Ia le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Ina wa mai ele. Ina aman. Ona alure ya Isaia ave ya Isaia whamarolo. O le manato tamaro. Na na roa toa sauri perfecta i zaro whaarolo mai ona au ke al mai lesa eu mai le pena. O mai sino ma kama. Hallelujah. O mai foi na sino i o ingo ye Israel. Hallelujah. E roa ku fa mai kara ka roa perfecta. Ya abang. Alu eta ele yo tanga. Tau fa fitu na. Ke lo fa mai ku pa ia na milions por ka roa ele se fia. Fa mai na tala. Fa fea ku le o tana pa pala. Alo ia vai mamai o fa ropa ma pana yo i tama se ko ele ave ia no fu ia. Praise the Lord. Ke no e mana ore tu ave o se mele nei. O lo tinga inga maru ma fatia ne fa ngata. O nga ke vai ma maru le tua. Ke le ma le tua se na fa ngo fie. O ne da to mana da to te nga ka ko mai ale roku va pe le tua. Fa ka go le roku. Hallelujah. Ia ke me ke ba ai. Ia kai me sa vai ai. Ai alu le tua me fa ngata. Oka. Ile ngata manguia la wai manguia la ngare manguia fia me chalu ai. Praise the Lord. La ngata ro te le moni me se manguia se me fa ngo fia pe tala la pa tolo tau. Praise the Lord. Ai le tinga inga me ma fatia. O e lo tangata na le. Hallelujah. Tu paia fa mai sai tangata le pela to fa. O tala tu paia tangata na ma. Ina ua fa fetai le usole ngala ko wo. Sa fautua ai, ala fai mai nei te feka ya ko se fai ka. O la lo me la fa. Anga fai mai ka ro ko fu pa wale. Ma e vo fa ku ma fa ma ro se le awan. Ke lo fa pe nga fu ko ma u. O le o la ina awan na le ku. Hallelujah. Awe tu ala le awan le tu so so ni ai. E ma mi fu la awan so so ni ma ya toe. Wa ia kai no nga we mai ma fati ai. O e tu lai mai. Fa tu lunga. Fa malos. Hallelujah. Ile o wa mai ai, ile wa nga le ko la ma kwa fa le ko wa, ala ke mo ye ya se nga fa na. Na ke en fa pe. Hallelujah. Awu fa pe ma. Ina wa ya ke risa ka ma wa fa. Mo le ni ma ku fa pe na. Hallelujah, ma ma ku le ma fa fa le. Tu ila ya ke ma fa le le tua. Praise the Lord. Ma lo tala tu paia inga wo fa lo ya na manu ile tala le fautua le o le au na le. O na alu le. O fi we sai ini pe ai se aga le ko fa fi ku manu le. Ila foi le vai. Asa kawa kasi pe bua ko fu yo ma balo le te. Au fai kawa kwa pe ya yengi be. Pe yengi me fa la la be ya ba o te pelo. Ai ka ole amaka. O fai foi ama. Sei longa uma ya bega ai tomo ya ke oe wo la kofu pa fa ai mama. Hallelujah. Ara fa ko fa rua ko fa ko ai mai si bega na mo ai. E ka pa kofu pe ai. Hallelujah. Yo. Ava mai fa fitu ona tofu la lo ai ku wa ka ma lo pe ka ma tiki. Praise the Lord. O lo tatu wo la nga au ona le tua ile fa no fie. E ai fai na tama fa fitauri. Hallelujah. Arna lue mai o le tua, a tua mano fa malos. O nga te vai ai fa manu yanga ma va venga o le tua. Hallelujah. Ia lava ia ma o le manga. E te we fi foi te ho fa pe o fa mai o pupu fa la ko pupu la wa. Ala u bia la. Hallelujah. Le taimina sa waia na ro ia ta vita le taua. Foi mai, malana o tau malo. E sa fa muina ia e se keleka.
Wa ave ato o ato tai o lua, ave whanau, ave matangata whatangata o tau e Amerika. Ona o maila o nufa mai ua makuafe ka ngisi ala kangi ia ka ngaka ia. Wa kangi a whai kaukus mai a mau ale hengi roi maka. A wafo e wa whale tono ono mele utu. A e whalongo ka vika wa maka whimusuai ka ngaka ala whekongi e maa. Whai mai leo le tala atu pai ona whama rosi lau le loto ta vita ia Yehova. Praise the Lord, elei whama rosi i sesi pe whama rosi i sesi ka ngaka. Ai la whama rosi no loto ia Yehova whistili le tua e whikuli loa ia Amaleka. Ai mai le tua, alu e whai, alu e mai lau whanau e le, ma roto o rua lea ia ma se mea whare kongu. Ale le tangata te whamo e moa ia e mai tuli matai ia e o mana onga. E tari ia te oe. Hallelujah. Ai awangi e alu fua e lesi ngai ke wa ruaku e kisau ngai laku malka mai mea e sawa la poa. Ai ai lora lei fua tangata e tawa ngai alu iai. Si o tamai whawhita aule ngai laku fika mai mea e ngare ua sa wai ngare a kisau a hapo mai. A se se tangata e ke alu iai. Praise the Lord. Ngai fo iahan. Hallelujah. Inga wati ngale lo tau hanga tau whaarilo peni. A mui e fo ia ka mai luong kono. Hallelujah. Hallelujah. Awa e tasi ala hana. La ngale fa mai alka, fa mai fa lai ko la pekelo. O ia le mo ai tu ia le mo ka wa. Di kala ya hana fa mai tu spaia. Ina wati ngalo to hana ta fa lo penina. Le sia va el kan. Ia na halu le man vai ia hana. E lo ko la sa fa ia emi. Ile po man la ia ile fa sia uma. Ai le ia nga ya emi. Marua ia esi ku sa sao le tua. Wada yo ia le fa go fiel ma no ma. Praise the Lord. Sa sabe le tua foi mas estava moral o que le foi tu na tu ia te o mo ro fianga. Awa nga ku ya e va pe ia se yo o vai so le mo. E se ma io ka ka ya. Ai a sao te ngata te au ia e lo mo. Ia e aí foi aí que vai pegar aqui para que mais dela sobre a porta. E aí não é que caro aí calma aí na paia já te outra tá vai aí. Aleluia. Vai melhor tu paia na rusa a hanga aí tua. Ora tá lá tu paia na talia ele tua lá no não. Tá tu falou ele tá lá. E ele ana le fa malosi hanga aí tu talo. Ia na tele maua manuia, na tele vai venga o le tua. Foi atu lea, o whamel tus paia, o tuni loa ta vita, ona lato, ona maua mai umare, le masis na whare kongo. O ianga wā, o langa whangau, o ona tangata na mai uma, aisia, langa reis pui e le tua, lai sa o langa kare suru iai. Hallelujah. O le... Vai ngai rua. O le whamaros. Le nganga o wham. A wai lei foi na mai le tua ia te tātou le nganga e matau ai. A le nganga e whamarosi ai. Ma le nganga e maa whau tonu ai. Hallelujah. O le maa whau tonu. Le nganga e maa whau tonu. Whamaitus paia o iei le pera e tō wha. I tua pau i whaman. O le maasani o tangata nei e whanga mai o rato wai. Hallelujah. Ona, o tasi aso, o whiwa whakai mo leise mea ai. A wafo e lewa o nge Samaria. A ona no foi a nei tangata mamai e tō wha. Wha mai sa rato u tala tala noa. O le ata tau sala noa foi pe lava i a le kui inua kakawao. Praise the Lord. Ora tātou sala no foi i se yoti. Ale kulu ka kua fai se
ka ka wai mama ya le mafofo. Alo sa ka le mai wa ki le hangan mafofo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. La marosia le. Ese al bela mafofo ya. Ah, ka meio ka mama. Hallelujah. Ale mai ku lu ka ko. Asa ba ngai mafofo ni ka ba. O sa lui ya choe. O sa lui fo ya cha. La sa no fo la mai se yoti. O kalanga li de pena. Hallelujah. O le fesili la neta e ora se mio e mo foi fa la ya ke o. O le alo e ngolo wola fa le nga. O le malo si ai la maruega e la marua e tua. O la se mio foi fa la ya ke o. Hallelujah. O le fa vai. O le fa maori le tua, ma che mo foi na. E ma la tua se e tu la. O le olama fa le nga o le tangata step by step by step. Ele fai mai como foi pena se eu como foi pena. O ne tai ta torta ta le mai. Tosu volta o saga mai. E tai le ngai tes. Fa mai tu paia. Sei longa fa lo ku le usole. O fa lo ko wa ga pu le mai. Pa ka ma ka ko. Hallelujah. Ai fa tai le ku fa fa ko Yesu. Fesili Yesu vai aku mai walona ya te mai. Ke lo fesili Yesu vai. E ke fia ma lolo e. Ai vai kali sa me sa vai kali e se me ne mo ko Yesu. So ye. Ke lo fa penga o ma pa fesili ku fesi au ya o se me. E ma walo o fesili ku e sa me ka mi. Hallelujah. Hallelujah. O wa fo bo le lo la ka pero fesili. Oye pero que non me va fallar ni sa fa. Hallelujah. Vai matar tupe. O fa non la tabu, se me fa ka o fu se me fa ka o fu. A ver voy a pequer. Praise the Lord. Ai watu ya pequeno. Ai rifo le nga pa ye tau pequeno, ai sa wana ni e pero oi. Ya aún e pero de fiau la ni fora ngel fa fiau. Pero oi. Hallelujah. Wa mawa oi. Essa mas tu paia. Ele é esse mesmo lo mo si fa ngale tu. Hallelujah. Tat ki fu me mari mai me uma lu mo la se fa. Tau tala ye pelo fa. Al me foi por suma to. Suma lu. Hallelujah. Foi melhor estar tu paia mo fo ni le pela i fa la tu ton tu lu ta tu. A fa ta to ki o samari. Ta tu ki o che ngale o. Ai a feita tu te o tunga la wapi suria. Fasioti ai ta tau ma. Ai tu e lunga ta tau au. O le ala ta la tu spaia. A o la tu la e o. A ngai tunga la wapi suria. Ai e valu o la ko vai. Ai nga fa longo suria. 2,500 la fa e papaku. Karioka le o la. Hallelujah. Ai sa. Fa o kana ina le tua me ka mai. Fai le tu le va venga i ta ma. Hallelujah. Fa lo su bien mai oka, ai fa lo ta winga. E sa la e mu ye la ka mai o mai fasika ko. Fa ma tu fai o la to so sala. O tia i ma la to mea. O mea ai, o la lava o i pua fai a mea. O le se bel pa ai. Ai se la ga lue le tua. Ke no be ke mai be ke le mai na lue le tua ya choi. Hallelujah. Awa ne ma rasu fa pe. Te lunga awa o pa ia. Pa ko ha sa le to le ai. Pe ke le pa ia sa wale to ya choi. Amen. Hallelujah. Foi melhor tala tu pa ia no wala tu ta mu to kala wapi. Sa aveo se aso fia. Ke le be ai na mana tua i Samaria. Praise the Lord. Pe ya no foi atu ni tangata e mamai. Sa o le ma fafau. Ma fafau tonu. Ke lo au ma ku ele tu ma fafau tonu ya te oe. E le ya ma se me fare tonu. Ai a fai ai no ma fafau ma ko mu lo ma fafau. Yo le mena le ku pe me ma. Hallelujah. Praise the Lord.
Awa le fo ina mai a te tātou e le atua le nganga ma tau ai. A le nganga wha marosi. Le nganga e maa fau tunu ai me kaunga e whaia. Hallelujah. Praise the Lord. Tamasa i tā wha mai tus paia. O le iso lato wha mai moe. Ua vai atu le asi. Hallelujah. O wha asaina. A lea lawa mangao nge pukange sa si liu. Ai wha mai tus paia ka kongu alo lato malatu. Wha mai a nepu ka resa. Pe sau no mātou atua pe re sau la mei mātou ke le ifo na mea ngā. Ai a ngā sesio kākou. Ngā lewa aia kua wa asa lai ngoi. Ia. Ia. Hallelujah. E mo ia? Ia. Leo kākou e whamele kua o kākou ke fefe. A lea kākou ke fefe. Pray. Famai tus pa ia, famai poto salmona. Fata mai me moni a woni fata watu. Ti non me lo ka ko ia vai kemi, mo fon fa ka me mon. Mo le fata mai a wo fa ka o so per foi ngore. O le flima ke ya. Hallelujah. Ai me o tata le tua. Ina wa, a ve tata tata fa o lainga. E ka kaunga ko fata mai me mon. Hallelujah. Iei whawhi kauri, iei whina tāu tātou sawanu. Ai o le tua, o ia tātou te mau hali sao tonga i so se mea. Whai mele tāla tu spa ina wa lafo la to whare, to konu le komu. Ai wai atu ne pukahane sa la iei marisi. O le mamalu nao le tua. Ma fau tonu mea wanga sei whakamara. Tātou te lewa ian mamalu le tua. Ai mana e whamanuia le tua ia te oe. Whamarosi. Nanga le amea le tua na nganga tātou te whewhewe i mea o langi ngei. A mai whamarosi wala apostolo Paulo le whewhe se mea. Peti ngā pe whaingatā pe mawhakia. Ai alu pēra ngā ruenga te maroa. Tau kino te maroa le leo ke viso Jesu. E uia le whasa tangata te maroa le matanga. Ai na wale liu le tua. E lei koe mga kua e le tuala ngā mea langa whai mua. Praise the Lord, kako. E koe lau mai a mea wa. How many years lo wale mga ngoko i ngā, le mga oa koe langa mai. A le tua whangaro, le tua ngaro. Praise the Lord. Ai saule, al tangata. Ia nganga ika a makalonga nau mai a. So ngā sauai, sau mane mea ka keri koe i roa. Pe mangitu ka kiko. Hallelujah. Aia, tu ia te oe le lofa. Ai whamahoni o le tua. I o tātou tangata. O le manatu muna muli. O le lofa. E leo le lofa foi le tau le upu marangutu. A le lofa fatino. Hallelujah. E kele yo koe ngā lofa paka kukalongoan nengi o le lofa. Hallelujah. E le lofa whale ngari. Ia maua ia mo kua lofa ale silesi e le hei mas whale tonu. E le lofa whale wō. E le lofa o le siuso, le siuso. A le lofa ngā e anua rua uma. Ngā le anga mai alo uso ngai aoe e se kua fo. Ingo e brapa wa alu solo a. O le aiso wa lofa. Ale lofa lena fatino ke viso Yesu. Ko mai au fa pelelo na lofa mai na tua la rangi. Au mai na tali e totas. Ina ye ola, mo ola ma tato ola. A lofa fatino. Lea na si kia Yesu fata oto i tangata i totoro. Hallelujah. O le whaitaulanga, o le Saleli, ma le Samaria. Kua umanga la unga le whaitaulanga o le atau le whaisiau. Kua umanga la unga le whaitaulanga le alofa, ai alu nang maranga. Ai laku lae o i mani kangaka le mga avien sosoanga. Hallelujah. Alefa kua umanga la unga le alofa. Whamai tala tu toia wa laku maka pese mea maka o ngaru lea. Saul Salmi.
Sa le vio le ato tu la fono. Lama sa le vio ko ngā kura funga i sese. Saule ati kilo fo ia le o yoi mai asi uso le. Mai o ma. Alu fo ia o ia le ma se fakin. Hallelujah. A sau Samaria. Anga le lei fa mai wa ma ai lo ia. Ona muti vale le o na lofa. Hallelujah. Ole ngata muti vale fa mai oso yalo malana man. Fusi ona manua fa ingu si luma ona nga sigi o nga savali le yalo ka. Praise the Lord. Telo le alofa le mga ole tu lo lot. Ai vai atu lo uso ma fakia fa so ani ai. Ai le lo vai ka ma fakia be. E o fakia ia. O te fa penga. Hallelujah. A fai o tu ina le tu lo loto le alofa. E ka mai alofa so tas. Ai silina e alofa le tu ma le ona le tu. A fai ke fa pe mai a tau. O ke alofa le kua. Ai o kele o lofa la wa le ku o pe pelo ia. Ma va zenta ko wa lofa le tu ka o kele wa ia. Ma le o na le tu le ta tu te ba futa ia so. Hallelujah. A lofa fatino le mana o le tu ia ke o e. Ma me le tala te mano. Ola tu I le mai le. A fa ye ni sine fa popo. O toi foi mai o tongi le tato te fatali le fio mai Yesu. Wow tato se wow tato falito. Se ia fio mai o ia. Na te fa malama ia te o ma o mai tato uma. I lona lofa fa maoni. E ala I lona alo totas. Ia fa manuia te mai e tua nei te ara. Ia te ia le mi inga malama. Nei o I fa ia. O la tātou taro le tua whawhitai o na rau. E ne lawa poto lawa au na whamatala ai le ke le mani tā ua. Ara mātou te tālo whiawhio ai lo nganga pa ia mea nei. E te pai ana, te pai ifo, i le tamai le tina. I le ateine, I le tāma mana ia mātou whanau. So stasio i ai se mea manau mia. Mātou te le foi fuai o luma. O lo mātou atua tari manao, o le atua whamarolo, o le atua whaina mega. Mātou wārau laua fio, a lue mai lo wanga ni taia. O wane foi fuastasi o lau whanau, a e foi wa e whamanuia, foi wa e whawheiloai, foi wa e pai akeia. E ala I lau upuro mātou tama. Whamangalo, so mātou whale tonu se meu o tau tala ni taia o le tusa mana whawhonga. Ai fa foi le inga mal fani tanga ya te o no isi. Thank you Jesus. Amen. Whamanui te mai tu nātu na wana nei tai au. Hallelujah. Hallelujah. Taila na ona li tai au na fionga mata mo fia le tua. Oka. Te linga fia whalongo fo I au. Shia mai lana ona li tai. In order mata mo fia le o le tua. This is the greatness of God. E palingi le me fia le tua. E le me whinga mai le tua e te oe se me out of order. Vai eu se nganga te mata uma he fai ai tolu me ngai mai pe ora e fa fonga mata to fa longo ni tai mo mo ngai fa malosi longo lua le lofa ai tolu ma fo ton ele ai ma se se le ma ga tolu ma fo ma le me ka go ke fai ai ke lo ele ma fa nga tonu lo ma fo e ke le fai me ngai lu atu o le lofa. Ki le o le mafau tonu, ai te li lofa atino le lofa o le atua. E le mawhai ngai mo le lofa, pa e le whamalosi le tua. A bisi se faskepu ma.
E te me tola fefe ai lo sa valinga i tua. E fa maile, fa manatu la fionga le tua ni tai. Ale o pa lengi anga ese me fefe. Alu ka ele. O fio na tato fa malu i le tu le tino. Ala manga mi ha le ta ele fa lema. Alu e ta ele. A fa fia nga ta ele. Ilu mo le tua. Ala ke fa lu ko ai ke fefe mai mata. Ka ele maka ele pe. Ai ona ia toa ni tausanga mang yaso pe o le toina le uso le tolus ful valu tausanga. Ele ka ele. Ka lo fai. Ai sia. Le ai se fa malos. Le ai se alofa. Le ai se mafo tonu. Ai ese ona la ngona e olai. O le alta ele ngale tatu te mala mia ni tai. Ele ai ma se mamā tātou te maua. Pea le ai le mamā maua le toto le la tātou whamanatu nei tai au. Family. Oi mana o mia se tae le ngā nei tai au. Tonu ngai mā losi lau whalongona nei tai au. But look at us. Sa mātou tala vou fo. Taha ua le au auna le tua ngi kai au le mā whaiva le ngā. Sa longo ta ua e sisi tengi. Fakusa hoera au fai vare. Ruanga yo fata. Te vanga fakusa la kele ori a mai fa pekele. Wa fui a fa pere pekele. Fakusa ma maso e ngol ma fu foi. Alla ola mi mas. Ai ko ki kia lo kai ma wele lo. Ai sia. O le ma fo tonu fu ngas. E ngā soro le lo kua fia kompai. Ai ia la kua ia si uso ai vinga si uso me ke fia ai maso i ko ke fai mai e nga solo lo kua alu fa pe mo kava ia ai fa tai ni ta okay lo ka ke va ai tu ai nga me ma le fia le lot o mo le lo fa le tu ai le tu la foi e sa o lo ka ele ke le ko fifi se me o la so fa real le mo ia hallelujah. E alua fa solo mo la sofri si me tato lo fa e alua fa solo mo la sofri a ka ma fo ia le leia la ka ele toto ia fa tai lo i man manu ia al nei tai fisilia na o ia te oi musu na o ia te oi ia sa o le te alu e te ta ele ma e mai e pe o le mana o toto le la tatu sa o mi fa mana tu nei tai ia wala wala ka mo le kai ala tu na tu le sunga te tai le tatu a ma sa e pule ai al ni te au pe fa se wala au pe te talo mo tatu e ama tu na tu tatu so mi mon fa ma tu il est soif for Yesu Hallelujah. Praise the Lord. Awe sa tau langa pati le tua. Sa tau langa pati le tua. Sa tau tu la ifata siluma. Fata ua le upo le le. Ele fo ina mai le tua le nganga e te mata uai. Au le nganga fa malosi. O le nganga e lofa. O le nganga e le le mafau fau. O feo vaenga i ele vea i tatu. E le iso na fola ina le tala le. Anga i si la fia e le tua me uma. Praise the Lord. Fata ua le upo le le. Te ilo le ato atoa. E mwhaiana e wha malosi. Ai le ato atoa. E mwhaifoina e lofa. Ai le atoa. E mwhaifoina wha o ngalo mafau fau. Ai le atoa. Ke ilo le ako me unga ngai mua o le anganga pa ia o le tua. Praise the Lord. O le mana na fola inga ka kou ke mawhai ai mea uma e ke wha malosi ai e ako ai lo walofa
ele lei ele fa nga ndo lo ma fa fa amen wa e mau le nga pai o le kai o le fa ko munga ele o le nga i fefe ai ele o le nga fo ye fie ulo vale ai o le nga i fa malosi ai mga umia fa malosi ele mga umia fa vai vai mga umia fa malosi na o ka ko yai ile lata mai o iso na ka ko fa malosi e o le langi. Praise the Lord. O ki fam singo fu lesi o ki fam singo fu lesi o le upo le li o le upo mo tata uma awangi e foi fu le tai au nei kalia al feta lai mai o le tua usus ka ko bese ba wala ma no lu manai fa ta u le upo le li so kemi a feta lai mai le tua ka wanga respond. Praise the Lord. Mo inyo fonga fa ye sau fai uma le lei au sul bese ba wala ma no lu manai tato tu ile tu me au malava ai awale fa vai vai e la mama we ala timu ina malaida a ole tu mau e fa ola fora fu ale tanga nei a ton we longo mali e lau fa fonga a o afionga ia le tua mo tatou moli mai tu langa o lona lofa fa maoni le tangata a we ke fefe a we ke makau nganga ole nganga paia na fo ina mai e ke fa malosi ai ke rongo mo ka fa malosi ele a fainga i se mea e ui fainga ka a ele suia ale au te vai ko mai le nganga ole tue ka nganga lo ki tilo ku ka ko ka lo ke vai e ngai suinga ia ia ke lo po le linga mai ka ku sa mau ka ngai keep a good attitude ai ke lo ku singa mai salamo e salau maleiva fa upo salau o mo fa na fa mai ta vita e fa fiku mo waku ya ke o ilaso amen e fa fiku aisha na ngai kong wa fa msinonga ai fa lo mo foi le la unga ka ngai fa fiku ka milo i rico fa fiku nga kofu i orjana na le winga le fa kolu mai lo ko le li mo o ka ngai e ke mga umia ka ya ngai awe ke alu kangaka awe ke alu le alu le tua ai mga umia kiple le ke chu ya le alu le tua pa fiku le so alu le tua por que lo ve que fai la nga mai le fio ma le tua sa o matonu o lo walu kangaka ke fai ngai alu le tua awe kasi awe le lua awe kon pa fiku daso aisha nga ile leia yo kako wola nga e kon wai me kako ke faya ale sie ke twai God knows everything nga ke si la fia me uma ai fa malosi ke muia
ai alofa ke manuia ai a fao ngale le foi le mafofa o manuia o le tua mo chacho lo kai au ye mis kai ai pas tanga tanga ke le kalia Yesu fai mali faula o le fionga le tua mo ai ke le sau mo lo ko nge ke sau kalia Yesu ba wa le la ve ingo ka ko fa no ba me ya mai o Yesu yo ka ko kangaka o fa mo na yola dai ko sfale ko le ola au ke ko le ai dai se sa o le se ko ai ka ko se ka ko fa ma lo ya no per sa tolo iso skai mi ka ko ke fo i mai ai e ka sa lo sumo le se fa lo ka lo ka ko lo nei tala lo lo le tua fa ku ma fo ma fa fo ma ka ko ke ma mia ya so ma usu ta do se fa mo Praise the Lord, hallelujah. Yai uyai ka ua kau sinionga. Awa me hi uis ka ngaka yai uyai ka ua. Sauni aru leo lai wha bau. Ke le whai mo ka kou le lo langi. Au te pakole me kupu lo langi. Nga le whai mo ka kou lo langi. Wao ka kou malawinga, wao ka kou finga ka kou ke yai. Ke le whai mo ka kou lo langi. Or kau sinionga hi ule langi. Ya so fe talai mai ai le li au na lei au na fa maoni ul fale el manuia lo li. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Man mai yo fe au kai ha amen fa fe tai le au na le tua fa fe tai le au na le tua mo fe au kalesia kako ke loa o Yesu o le me alofa le tua mo la langi uma o le me alofa va bikoa le tua mo le kalesia o le nganga pa ia amen nganga o le mana tatou ke mawhai ai me uma fa
kumu inga I kau le mana le nganga pa ia ngai lo le fa malosi e kei lo ia lo fa e kei lo fa ngale le mafau fau. Praise the Lord. Patai mo he utu le mai. Ya le fe ka ko kalo ya e va tu persil e se yo stai bo bole ko sa palau fa pene. Si ngolo. Ya ta tono cha cho mo man fa cha cho. Fili ngau mo foi na fa cha cho cha Yesu fa mali in fa. Kei lo ele la mal malo si anga fi fa nge. Kau ke manga o Yesu ya so ma. Aso ma ya so mle ta ya mle kai ni. Mengai la plape ai lo fo la uma mar so falinga ya ngaku ka ko le mangoloku. Ngaku ngai loa, ngaku wa ko le ai ka ko ke ma mi ya le tu e so. O le leo ngafi uma ngafi. Na me fo ma me mat ko fi o me ye ke ngai mai. Praise the Lord. Ai ka penga le leila ngai. E manguia kai ha. Amen. Fa tai mo cha to uma ya la fa kalo tu so mo le tala lo to le tu. Ala lo loto ile tua o ya lava ta te fa fe lo ha iso se manao ta to chal tama o ile lang e manino ala usila mai mo mai o le aso le nei na e tape na ina mo I matou tofu I matou mano fuanga ma vai nga lulu ai awe au mai lo matou ola tai mai lau au na sa fol ina le tala le e fa ali ai lo fina ngalo le ngata o le kalesia I keitwe a I matou uma fo I wa mau le ava no ai lo tuai fa fetai e te le ina ti a se me ya I matou o le mana matou te mafai ai me uma o le fa tu munga lo nganga pa ia matou te le fefe ai matou te fa malosi ai matou te alo lofa ai matou te mafau tonu ai tamaia matina o tama matine mafana ua tali atu ilo feta lai mai ua matou ilo o I matou lava o tangata sal e le ato atoa le au nanga e iai taimi matou te wha vai ai e iai taimi matou te le halo lo fai e iai foi taimi matou te le mafau tonu ai matou te tuatu ma wha maua lalo I au e tonu a ua fionga mo I matou wha mangalo I matou wha mangalo I matou e tonu ma wha maoni a ua fionga ai ta tala o matou loto I lo fe talai mai a fio mai Yesu a fio tu mau te tonu ya matou te mau ai le ngango le fa malos matou te mau ai le ngango le alofa matou te mau ai le ngango le mafau tonu anganga pa ia o le mana matou te mawhai ai meu tala atua matou loto le nei tai au se whatupu ka whau e lei tupu mua ai o le tai au nei whatumu mai matou le manolo nganga pai matou te le mawhai se mea e whatau vai matou le langi ai matou te tumu whape atu wa e fili ai matou a walo fina ngalo ma le wala au ngai peo nei ai Tamaia matina, tama matene mafanau, o te whatonga I le manolo suafa Yesou. Le manolo suafa Yesou. Whaamanuia ia I la taulu manei. Whaatubunga le whafaunga. Le manolo nganga baia. Whaatumu ai matou le li e. Na ia matou whamalosi a matou alolofa. Ia matou I lo lei. E ala I le whaonga ina o matou lava mafau. Whaamanuia mai la ua fio le nei tai au. Whaamanuia I matou umai rumanei. O ai o mai le manaro suafa Yesu malolo ai. O ai o mai le tai au le manaro suafa Yesu malolo ai. O ai foi ai ni whawhita uli mani me whalavela veina lo langa. Whaamamaina I matou la upo.
Le mana lo sua fa Yesu. Ma tau te mawhai ai mea umalapa. Talo wha pitoa e lau au na malwharitua. E le li lo asa mea e lau sifa. Ai mātou te tūwhatasi, mātou te talo mo lau. Wana o lau mana e mawhai ai mea. Wana o lau mana. E leo le tūla whono e leo lau perfecta. Ai atoa mea uma i le alofo o lau fi. Le foi no mātou whalongolongo whapelamo na e alofa mai le lau lau. Na wina mai lo walo. E Sauniga le tōng yola mo hata. Talo i lau whatu munga lau whafonga. Ia maua le whamalosi e pe o lau fio. Ia iei le alofa e pe o lau fio. Ia iei fo i le mawhau toku e pe o lau fio. Whatumu e lau nganga pa ia. Whatumu e lau nganga pa ia. Ma ia whaamamanaina i lau lawa whina ngalo e pe o na mātou. Ia whaim whamunianga le ngata o le nei ngalwe. Ao le mata ngaluenga. Ma so o siava no e maua. E mori ai le whi au o le tala le. Lau au na sa whaalawa ina lau. Le li ihe. Whaau popoina le whaau unga. Whaau popoina le whaau unga le li ihe. Lau wha malolonga le soi fua le tino. Lau au na malwharitua e maisara no wha. Le ngā ruenga i tokoro. Wha alam tele le tala le lehi e peo nei wala wina i mātou. Mātou uma walolotu le nei taia. E se isi me sili e tu sama ua fiongai. Mātou awela upurea mo i mātou le taia au nei. Wha manuia i mātou uma i lumane. Wha ma ngalo leifo. I lau suafa Yesu o mātou talo atuai nei. Amene mamene. Tātou walala mai lalo wha tailau. Ala watu lau whai ngā luenga e tau tuina whamantunga suman. O whamantunga nei taia. Tātou tala. Mātou tūlai whatasi ma reu whi ngā luenga e ngā lue. Whatau muina whoi se tasi o vaenga o le tāpua inga. O le tali suanga i lau tino ma lau toto. Mātou te whatangsia lau mana le li. Mātou te au nai. Whapa ia ina lau whi ngā luenga e vai malino. Whamanuia mai whoi le au nanga i le nei taia. Nau upule whamaina i le kale sia ma tāpena ina. E alo le tali suanga i lau tino ma lau toto. E iai le ava, iai le mingao. Mātou te whaatau nuai a waulo ma malu whaau au ina le. E so sa taini. Mātou te tali suai i lau lau ai. Whamanuia mai oe le nei taia i lau sua whaesu. Amen. Tala tātou la lau wha moli. O le asamu muli nei o le masina nei. Asamu mua le masi o le asamu mua o le asalo na i le asamu mua topa. Yo Samoa e ma o asamu mua e whai ai. Au tātou nei o sa umalapa. Praise the Lord. Pe whai whaso so'o. Pe whai wawā. E le sui ale mamanu o le tu. Tanga i leo Sauniga ma whai e ni apostolo. Bong profeta. Au lumana ilo na whala taina. E ta pena hali Sauniga nei mo so. E na ia folo fo. Yo tau whai a pēr. Wa mua e whamanatu lono mali. Toi longo ina i tātou. E toi hio mai Yesu. Praise the Lord. O le tāua na whamantunga. O le taulanga mai ana Sauniga ke riso lono mali. Ma le folo ina o lono toi hio mai. Ave le kalesia. I le ola ma le muia e whaababa. Praise the Lord. Tapena mo le whamantunga.
Evangelia Yohane lo tau pono. Lo tano ai Yesu o io le areto le ola na fiu lang. Ma Yesu na ai o tau mal mana i vau. Ai me se singola. Kako mal malama le mai ai pito o kanana. Kaka makua uma ngo mai piko ngo fioki uma le vau. E nga ai mangai ngo fioki uma le vau. Amen. Mai nga lua skulu nga i lunga le nga ka ora nga kai nga ko lua nga yo suam ka le ko faul malang. Praise the Lord. Ol manai ele fai ska kol menos. Au mai le langi. E ui ala se me ai nga pa umai le langi. Ai le fa sao inga ka ka ia. Amen. Ava mai Yesu o le arento o le ola. Ai lo na tino ai inu lo na toto o le fa maungianga o oio le kanga ko le ola fa ba. Asengo foi ma ka le sio ka suanga me. Ke lo se fai nga ai ke ai ma onga. Ai fi ai ma ko fa ka se mo lo nga le felo ko ha. Alo fola foi ba mau sa ngi. Awa ko ke faia le la o ai le ni e pe o fai nga ai. Awa o ngai ma ko ka le sio fai ke la ai le ni. Mea Paulo, o mea ngā ua mamai, o mea ngā ua vai, o mea ngā ua mamoe isi, ai male whaale ka tau. Nala wingo le ai male whaale ka tau. Praise the Lord. A whaike leo mangkua, a whaike leo malamalama i lelo wakia koe. O lou le awa, o lou le mingau, o lou le whaukauka. Ale me sini o lo le fa ko ele sa winga ne e lava ma toto e mo ka ko uma. Praise the Lord. E ke malo lo ai e ke sa o loko ai ai sili ka pe nganga bo le langi le lo wa ba ngole ka ko ke u fale ai de ola ma lu e fa ba. Praise the Lord. La o mal ma ko ka le sia o ku fa ma ku ko me ki lai ki ele mal ma ko me ki na me. Amen. Ame ang kakofiola may kalisia kakomaya ya fai na yo ngayo sa ula mosa kol me kisi o mo wala malokope o mua o alwa ko bio. Kan suai dia. Amen. Neu kako ye far kanga se wala vela lo tu doa. O ve sal konga me ai son fai ai. Tos kai me kan suai la ai leri. Fa uka. O le tino male toto yeso. O le mangalonga o sal konga. O le mana tatou te mawhai ai mea. Mga oi lau whanga ui malamalama. Awa o le lei. Whai ai. O le tino leo Yesu. O lona toto lea. Na ia maliu ai. Sao ia le whautanga mo i tatou. Praise the Lord. O ia kanga le whamakunga. O lau lea o e kanga kang kauma. Aisia, ua masala ka kau. O maliu Yesu mo ka kang sala. Le mo ka ka lelei. Ai esi ka lelei le ka ua fa makunga yawe. Ai ke no me ka lelei ai ka ko. O le mano ke riso. Na na ambio tonu ka wa ambio ko ngai ka ko. Wa va no le la ai. Ka fa ba ulalo ye lolo. Si e ua sa ua ngai ka fa pa nga se ang ko. Te lo ke mangalo ngai. Amen. Bawa lang sala ke le mangalo lang sala fa kai au. Praise the Lord. Ang sala ubawa nga fi malme wan makai wan ke mangalo ngai. Amen. Ya, fa ba ulalo ye lolo. Ele kau fiol kan suam. Ai kan ko we kasian mali wo Yesu. Ai ke non me le fa kala mo le kusa e pedu. Ai ko foi lang sala ko fa lang sala ma fa mo ki sawa mai mo fa mangku. Ko fa sa kaulo ya Yesu. El lava ma toto helo na mali udah. Ka ko ke mangalo ka ko ki fa mangalo ya. Praise the Lord. Por fala que ele ia Yesu na itanga la reto. Yo. Na ko so o ye peta. Amo fia ai. Olo tino ne.
tari sua le la ai le le. Ko duai pia ko koi. Ko duai pia koi le la tina tu la ona le tua man tua. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sauniga nei pe fia kausanga makaimi faye le mapai le mano le tua Sauniga nei ai maka mai nga ngwenga nga le misi le mga onga tu le tua fa mantunga ala nga ngwenga le tu ke lo le ma tango fi ele kali mai kangaka e kali mai ale tu ngome faye kangaka idi manganya e ke lo me au mai ele tu e maka ngofi. Praise the Lord. Kale si ke twai o ngi fa ka fa ar kai mel fa mangkunga tango man wia fola ole kuala ol fa alia le ki kalia ele ngaka ka kala ilo loko ale fu e kali suai fa mai le moko kanga kamala upusi upuleng fa lo ngo fa sa ngi o ai le wa ya o mai lo kingo ka ko ke ai o ai afa mai Yesu au ko le ai le tino o le atali o tangata mau ko le feinu lo toto ele mau wa o ko le ola fa ba o fa mau winga lo ka ko le ola fa ba na filinga ke o ki ka ya o pe ke o ki nga ngai po afia e ke alu langi aisa anga le wo ya Yesu lo wolanga ka penga ne ja so se mana onga tu ile tu kalesia tu ile tu ale o ona le tu ma le tu ta ku ke ma faya me o ma le fa malo si me ke riso le so i fu le chino ia malo loina le ma fau ia malo loina le loto ia malo loina le fa tu munga ia fa o popoina ile aso male aso mana tu e lo fa mantunga le ona le tu le songa tau vela ma fa tu e yai le anga le yo le e fo na fa nga ina nei tai fa me alo fa ina na wo ai fa o popoina ile tu le fa unga au nga lu ai lon fidanga ko ia lu ko lua ko ia lo fa nga o ia se ma mau bo sa mo fo yo ma ko ia fa mantunga ne ta o ngi fa ko pe lo fa mantunga e tu ile tu me ke manga oi ko ia ele squa o yo le lo fo le tua o fe la vo lo lang ia e o ia le mano fa mantunga ta nei talo mo le kalesia ke tuai ku mau fa o tanga o le suia me hani ali mai o le suia le o nganga o le suia winga ka kwa ile li o le suia ke lo suinga le manga o ile tua mai lesi glory from glory to glory ai o le vai nga sau ma ngai ai ku pe o ka ki ka fa o le kele awa awor ko ila lol mamalu le tua tanga le vala winga ka kon ka vala au ka ko le tua ya fa li perso I fu le tua yo ka ko wola ya so umma ka ko ya vala uma tama for sia o ma to mana onga ai ma to ina tu sio ma to tama tai mani tina ila fa malo longa ne tai al fa mantu le komiti fa foi le ie anga le ita yo le matanga alwa to fa mai langi le fa foi na lo nganga pa io le mana ma to te fa ya au ma le poto o ina au ma le lo le olanga ne
Au lo mana ma chou te mawhai ai mea uma. Mana tua whal ngā luenga i flex mi e mana ngā luenga i chokoro nei tai. Ia lo wanga le. Talo mo le kale sia e kei tuai. O wo ma paanga. O he o mai moa ma whaalongo longo ma nei tai au. Alu ma le mana la upu fola le. Anga le leis vahenga ngā lua le kale sia kei tuai. Le mana o le whaamana tu. Whaamalo losi ai alo lofai. Ma fau tono ai. Nuia nei ngā luenga. Nuia luta ngā luenga o afo i Sauniga le aso ana nei. E iai lo ma malu mea uma. Whaaftai lo ti. Whaaftai lo toto ai e mai. Malolo e whamantu. Pasau loto i mato. Ala tāti suanga nei tau. I lo suafa Yesu. Tātou talia al whamantu. Fai sau whaaftai le tua. Whaaftai le tua i lona halo. I le taulanga mai ana i sanga. Kakala ilo loko mai whaaftai ai. Ia wanoa fo nei tai. Whaaftai lana whaamalolonga. Whaaftai lana whaafaunga. Whaaftai taleni, whaaftai i mea lofa. Whaaftai i angawaa, whaaftai ngā luenga, whai ngā luenga nai. Whaaftai si ainga lelei. Whaaftai si tōlua masi whanau. Whaaftai le whaolatanga. Ua whaola ina hai tātou. Whaaftai lona maliu ua ta ua mea tonu ina hai tātou. Whaaftai le awa noa. Tātou te uru whale hei le ola male manui he whaapa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ta pena le whai ni mo tātou pesa. Awe leo kako vi inga i le tua nei taia. Tātou te whaafetai ai. Lona tino ma lona toto le tau langa maia. Wa ia sauni e pia mo tātou. Mo ini fantasi. Usu special team. Awe le kako vi inga i le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh,
Tu mau ya choe lo lava vi inga tama. Tu mau ya choe lo lava vi inga. Whaftai lo tino, whaftai lo toto. Ua mātou malolo, ua mātou sauloto. Whaftai lo whafaunga ia i mātou. E ala ni tali suanga le nei tai au. Mana onga maso sa mena mātou tuinat. Fo i malia i le tai au mātou te whatotua. E whai alava lau fina ngalo ia i mātou i mea uma. Tu maulo lava viinga. Tu mau ia joe. Lou lava viinga. O le whai ngā taulanga i mea ua e fōa i mai. O tupe. O ngā luenga na mātou whai ngā luenga. Ua mātou anana ina lou fina ngalo mātou te tali tonu ia ua fio. Ua mātou au mai le sipulua. Ua mātou au mai le taulanga o le loto malia. Ua au te talo whaamanuia le tangata malana whai. E le fōi fua au a fionga. Ai whai lava le me te fina ngalo iai. E manuia e mea uma. Aua ne i pūni tia i o mātou langon. Ai a wha ato atoa. O manuia te tala e ala i le loto fōa i atu i a joi. Wha o ngā ina i le ngā luenga i lau lava fina ngalo. Wha pa ia ma wha ma ma ina le fōa. Wha manuia i mātou uma nei tai hau. I lau suafa Yesua mātou ole ma talo ia. Amen, amen. Tu fantasio wa ma aves taulanga pati le li. Ya lala mai lalo e se yao tātou wipum tātou taulanga. Ian tuina tua i lo lea i lau au nā le tua. Pati le tua. Ai le i tu ina tu i le au na le tua. Mo le whabai ingo sauni. Ia. E ne me nge wale mo se ava ngua koe whaia koe fwese kala. Ai whaptai tele i lau sunga le whenga inga. Mo le ava noa wa fwoi le lau lau le le. Tai fwoi pa ia lau whenga luenga. Ia mo se maa pa ngoa mo le sunga tau vela. Ia awa fwoi ni tai au ma le tatou maafutanga. Ia tai le kalisia. Ma le tako inga le tai au.
Ya bawa se fa malosi mo ka tu ma wena. Pe ole upo le li. Ole nga pa yeli mai ka ko ke fefe. Ai ye lol mene. Awungi avelo le fefe ma me e ke sui ai fila ngalo le. Praise the Lord. Ai manaye yo mo tanga chai le fefe. Ai fa malos. Ko ya lofa, ko ma fa fokong. Ele ka fa mkala ingal me olo yai nei tu langa tu fe nga ma futua. Praise the Lord. Ya ai tu le tu nei tai au. Fa malu lo sin ngalu ngalele. Ele lilo se me si le fa ngale tua. Amen. Tailo alfa malu si lo fe. Ya ke uko. Ele upo le tu no ufi amangase. Anga ye ile aso fa alia ye tua. Aya uko fa alia lo. Ufela le mela nga duwe ma ye ile tua. Tu ile tua me uma. Awangi ngase se me. Amen. Awa. Ayo tu talo pe upo le tua ka ko wo ile tua. Ka kalo mo le ona le tua mo le tua. Ai wona ngase fua. Amen. Fa tu munga fo le fa fonga yaso mo aso. Ya kiki ka ko le kingo ai va ai le mano le tua me uma ya ali le nga pa ia so se meta tu te faia ai ku la lo ka ko. Praise the Lord. Nga le ofa ka sir kingo ma le nga. Amen. Ya ka la lo le fa le kingo ai mau lunga le fa le nga nga le mana le ka ko ke ma faia me uma au le fa pe ai. Praise the Lord. Ele ai se me lilo le tua ai lo fai o ko ma ko fale nga tu li vai le tua anga pongi le tua e kalifa ali le tua me uma au le fa sala la ua au so nga ve foi ko e fiu ko ya o le me pe akapi ya o le pu vai le mfai ko ka o. Praise the Lord. Hey, ono sai kinga ono sai ni fa i opu mang me o mai lo so i foi Jehova. O ia lava o le tali o mea uma. Sa wha malosi nga le fu o mai se o finge ia male o ngale tua, ma ua le apangoa, au ngi vai sesi. Au fo ngi suia le o langa au nei le lii. Amen. Ka wau ngai kiki le kingo, ai whae haina le mamalu o le tua he mea uma. Ia wha malosi le kalesia, wha malosi le au na le tua. Amen. Ele o mea o le kingo kako wha malosi hai. Malosi o kurivahe malosi la wanga pong malosi talo ya to mai langi manu awal tau sinyo le awa ka kamaya. Amen. Ngai fai ai le tua mesili ka ko ke olo ai uma o fela le tua le ka ke au ai ka ko bo ai lalo au wala o fai ai no lalo ka ko bo ai lalo saulo le tua ave ka ko lunga. Praise the Lord. Yo se kalanga tato ainga le wa mo wala ma no ke lo fo el fidang alo le au na pe ka ko mafuka o sai fa malosi. Amen. Mo wala lofa mo wala lofa ya fa makala la wa ngale ko le ese lofa. Praise the Lord. Salvi fa kaulanga ke lo me nga mai le tu nga fa makala la wa me ye ko o fa kaulanga o yo salvi male masamari. E non men ka o fie me mo o kofi lu o kula fongo. Amen. Yang o kofi le ngai o fai kaulanga o kula o fai kaulanga isala elu pese so kuspai e sa nga pa iska ka hoki e sa fo nga pa ise melanga. Amen. Wa vele kofi ma me o le lo fai ai ar salvi kula fongo wo malo se kula fongo lo le lo fa tu no le tu. Ayar kanga ka favor ka kang sala. Kaka liam ngai sangi. Kumu le lofa. Praise the Lord. Mengai kau ka ko yai. Aka ulia ngai ngaka ko ai le lofa le tua. E manu malo kai ka ko ilo na lava final. Ya la puise le o pa pangi ka ka ko mafkanga. Ya ko foi mai ia fai au flexivia ko alu ngai le lo. Ai manu wia tele na yaso tele ina tatu Sauniga. Honor sua foi su. Amen. Inato lo una letu.
Pai na tao na ea-ea Uyay si Manu Ang butay ng Samoaniga Si Pai Takpe Pai na tao na ea sa ina Pai na tao sa ea Takpe Pauwa pa Pai na tao Anak mo ay nakapintao Limbo Mapaw-paw Ole ahe Solomon Sa pamalo si Iliswapa Oh Jesus Come on church, you sing it Vida Vaya tengah-tengah ucapan Sulaiman
So pache viele tua, na tu walala mai lalo whaktai ni tai au. Praise the Lord. Sometimes it takes a mountain